Tadi. Yo. Ado buah nan diimbon kini ko ka mangkai pado silang sapangka. Yo. Silang sapangka mamanyinyiak junjuang sagalo urang sumandau. Bana. Jikalau rundiang ka dibukak, kaduo kato ka disabuik, tantu tabaokan sarampak sarimbunyo. Yo. Bana dikatokan sarampak sarimbunyo. Yo. Diunjamkan lutuik nan duo, ditakokan palo nan satu, disusun jari sapuluah, diangkek tangan, sambah manyambah di namuan. Yo. Barupo dek ambo kini, tantang sambah mariang tangan, manjujuik tantang ka salasai, manyauak tantang ka janiah. Yo. Karandak budiah pintak balaku. Yo. Kok tatambahan sambah mariang tangan, kemudian lagi kito pakaian. Tartib manjadi samo kito kawan ini. Yo. Sakian dulu, Pak Haji. Kato. Iyo. Sampai. Alah. Nah, kini itulah. Iyo. Kalau mudo. Iyo. Sabalun kato ambo jawab, sabalun rundiang ambo kumbalian. Iyo. Tantu ambo bajalan indak baiyo, bakato indak bamulah. Bana. Di ateh duduak sampalan ataupun tagak sapangka. Iyo. Mancari bulek nan sagolek ataupun picak nan salayang. Iyo, bana. Bulek siko indak dapek, digolek picak buliah. Iyo. Jadi, antaro ambo baiyo jo pakai, Iyo. Baik, cubo di Pramdo, baik. Di ambo balapang tantang itu, Pak Haji. Opo kamu kuliah? Opo kamu kuliah? Ah, kini betul belum, Bro? Iyo, betul. Disabuik tempo lewat tadi, Pulau Mudo mandatang undiangan. Iyo. Dari ka silang nan pangka karajo nan pokok. Iyo. Dek kami silang nan pangka karajo nan pokok, kok bajalan lah baiyo, bakato lah bamulah. Iyo. Jadi, bulek nan sagolek, picak nan sagolek sayang. Iyo, bana. Bantuak e lah mulo ka mulang undiang baliak, Pak Haji. Oh, baitu. Yo. Ado kini di ambo, Pak Haji. Yo. Antaro kito ndak kito cari nan tanyo baliak, duo baliak, Pak Haji. Yo. Di ambo soal kato ka bajawab, undiang pulangan. Di mato rapi, batarimo sukonyo, Pak Haji. Kato. Yo. Nah, kini itu, Bang Dong. Yo. Disabuik paundiang Pulau Mudo tadi, Iyo. Kok ateh bana layie, sabalun kato ka disabuik, sabalun undiang ka dibacokan, sapanjang taruan, sapanjang tatik mandiri, elok inah piak kubeh adaik bacaro. Iyo. Man dikatokan tatik mandiri, elok inah jadi adaik bacaro. Iyo. Jangka lutuik nan duo, takua kapalo satu, jangkek tangan susun di sapuluah, sambah manyambah namo. Iyo, bana. Dek Pulau Mudo sakadar kato sajo nan basabuik, undiang sajo nan baco. Iyo. Ya, tantang pado sambah jang tangan. Iyo. Nah, Kemudian lagi sama kita. Kemudian lagi mamaso kito dipakaian. Iyo, bana. Kato. Iyo. Ndak tumbuah sacaro nan malangko di adapan niniak dengan mamak, di adapan sanak jo sudaro. Iyo. Iyolah sapatuiknyo Pulau Mudo. Iyo. Baitu. Yo. Ah, kini tu, Pak Haji. Yo. Sapanjang amalan Pak Haji tadi, Yo. kito lah di adapan lingkuang, di lingkuang bagi jo balbek lah dulu kan. Yo. Nah, di adapan mamak jo niniak. Yo. Alah sapatuiknyo kan itu. Yo. Ah, kini tu, Pak Haji, yo, di ambo. Kok di bari kau minta bamisah, Pak Haji. Yo. Di hak kito, di nan sambah kito kawan. Tapi sakali baiak kini ko, punyo sajo kito buka. Sakian tu. Yo. Ayolah, batimo lah. Ayolah, batimo. Ayo. Ah, kini tu, Pak Haji. Yo. Ayo maimbau ambo. Tapi sungguah pun ambo sangaik maimbau, sipaik e sagalo kami alek nan datang tadi. Bana. Tatapek kato, tabubuang rundiang, ka mangkek Pak Haji. Yo. Ah, buah nan diimbauan kini ko. Yo. Adi baradia kato misa kai. Yo. Kok bajalan lah pamo sampai. Yo. Bakato lah pamo sudah. Yo. Dek kami sagalo alek nan datang tadi, Bana. nan ndak pulang ka tampek masiang-masiang. Yo. Dilapeh jati nan suci, jo muko nan janiah, sakian dulu. Sampai. Yo. Ndak, di ambo dek karano tasabuik silang pangka karajo nan pokok. Yo. Basobok jo carito tadi. Yo. Tantu bajalan ambo ndak baiyo. Yo. Lah lo. Yo. Supayo dek karano mamancuang ndak sakali putuih, mangapek ndak sakali arek. Yo. Nah, antaro ambo baiyo pakai, tarik lah tu Pulau Mudo. Ah, betul. Ah, kini itu, Pak Haji, di ambo. Yo. Yo, antaro kito yo, ndak kito cari nah, tanyo baliak, luak baliak kue doh. Yo. Itulah bana, kato lah bana nan basabuik, lalu inyo nan batampuah. Yo lah mamakan dek basamo, lah makato dek baiyo. Yo. Ancak nan kato dek baiyo, nan manunggu basonta. Kato. Yo. Ambiak pacik lah, ambiak tu. Ah, sambuik kato-kato tu. Hei. Iyo. Tadi Pulau Mudo manapek lo kato manumpang undiang jo parandi ambo. Iyo. Ambo tu bajalan baiyo bakato ka ambo lah. Bana. Jadi lah baiyo ambo sorang jo baduo. Iyo. Pulang barundiang lah, cubo lah ambo liek baa tu. Baitu. Yo. Ah, kini tu, Pak Ji. Yo. Yo, dari kato tadi yo, Pak Ji. Yo. Ambo sakali kato bajawab, rundiang bapulangan. Batarimo sukonyo, Pak Ji, di ma pulangannyo. Takah tu. Yo. Ya, kini itu dulu tu. Yo. Ambo danga parundiangan Palo Mudo tadi, Yo. anu nan dimukasuik lah sampai di malah pacah. Yo. Bunyi-bunyi Palo Mudo ka baliak ka tampek masiang-masiang. Yo. Cuman nan mohon kami, Yo. jan sampai babaliak Palo Mudo lu. Oh. Sabab pitih lu basalang. Oh, gitu. Betul. Ah, gini tu, Pak Ji. Ayo. Ya, sapanjang kabanaran Pak Ji tadi. Ya. Dek kami, kalau kito nak basamo, be. Yo. Jan sampai babaliak dulu. Ayo. Karano pitih dah lu sudah basarahan. Yo. Itu lah macam memang Pak Ji, je. Takut lah pitih ka dibawa. Iyo, iyo. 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 Ah, gini dulu tu, Pak Ji. Iyo, bagus sajo, nan tuo pautah kito nan mudo, ke? Iyo. Ayo, ayo, dewan manusia di kampuang Bakarunan, nan di Gunung Bamusinan. Iyo. Ya, kami sagalo nan datang tadi. Iyo. Kok saketek sabanyak aia lah. Kok ganti tolong mambali ko tulang kuning sapatah. Iyo. Garam nan sacacah. Iyo. Lado nan sabingkah. Iyo. Iyo, kok banyak ko, katon saketek. Iyo. Kok saketek, katon sadang elok. Iyo. Timolah jati nan suci, jo muko nan janiah, sakian dulu bunyi Abang Ji. Kato. Iyo. Indak, demo sabalun kato bajawab undiang bakumbalian, sayo pintak janji batibuan. Baitu. Ko ndak iyo lo. Masalah pitih ko agak banyak. Wah, gitu. Jadi, mau petugas, wah. Apalah? Masalah ko. Apalah panganyo, Pak Ji? Ayo. Masa pangkat tu. Biar itu, ah. Bisa, Pak Ji. Nah, ini itu dah belum, belum. Iyo. Pitih aja ambek, Bang. Ah, iyo. Kalau digantang mau panjang, kalau dipunta, nah, singkek-singkek sekadar itu. Iyo. Disabuik pun yang pulo mudo tadi mah, lah bacari pitih banyak sangaik. Iyo. Tuan sangaik, kok sangaik, katuan sadang elok. Iyo. Lah batemu, nah, duo tim suci, limo pun janiah. Iyo. Ndak, dek kami, Iyo. pitih kami tarimo, Iyo. mintak tarimo kasih Iyo. kapado saluruh kawan-kawan nan hadir pado malam kini, nan Iyo. berpartisipasi. Iyo. Mudah-mudahan Iyo. bisa dimanfaatkan dek sidang nan bangga ka dalam pokok Iyo. hasil usaho kito ko. Iyo. Ya. Ciek lai, Iyo. sabalun etongan disudahan, Iyo. kami minta kapado saluruh anggota nan hadir pado malam kini, Iyo. Untuak, bukan, ketiak aja dan dia tu masuk kan. Masalah, eh. Ketiak aja dan dia, eh. Apa itu? Sabalun tapi tu kan, cak dan. Ah. Jadi kalau iyo lah tasadio, diminta ka saluruh anggota nan hadir tu, kito makan lai. Lah. Ha. Ah, gitu, Pak Ji. Iyo dek kami, ko. Ya. Sagalo nan datang tadi, ko. Ya. Ko cameh takanjuik, takamang, takatuah lo, ko. Ya. Ah, bana dek macam mangamang di ambo. Ya. Sagalo alek nan datang lah, ko. Ya. Adi misal, ko piriang tanda bodoh, ko. Ya. Ko piriang nan panuah, nan kosong, ko, ko. Ya. Lapiak nan licin, ko nan karuik. Ya. Ko patuik lah tagancah, lah tagancah. Yo. Patuik lah tampuah, lah tampuah. Yo. Iko dek kami sagalo alek nan datang tadi. Yo. Mintak gila jamaah tanda bodoh ko. Yo. Ka mano silang sapangka. Sampai tu? Iyo. Ndak. Di ambo dek karano alek nan datang tadi mamintak sila, apo namo, ko ado tasingguang dek datang, talantuang dek katurun. Iyo. Ko ado canda bodoh, eh. Iyo. Ndak dek kami silang sapangka, ko ado Iyo. tibo nan indak tasapo, aia nan indak tagiah. Iyo. Tibo nan kanyang, minum tibo nan pueh. Iyo. Tu kami pintak pulo gila jamaah, eh. Oh, gitu. Ah, ko ado. Ah, gini tu, Pak Ji. Yo. Dek kami raso-raso, eh, kan. Yo. Ko minum lai tibo nan pueh. Yo. Makan mungkin tu nan kanyang lah, kan. Ah. Coba lu makan dulu, eh. Ya, ya. Eh, ya. Apo kan kasuai, alah ka sadang lo, Pak Ji. Dekat tu. Ya. Kito pulang ka nan tahu. Samo. Ya. Dengan assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Man, foto, ah, itu, ah. Foto dari situ maksudnya. Jelas deh. Keluar lagi gigi tu teh. Lah, lah, lah. Eh, sagalo lua tu masuak, makan ka dalam.